Ano tinasayangan ang netizens iti social media kalpasan ang nagwaras ti video iti panakaibalang tinasurok 21,000 pieces ti itlog ang nakumpiskar manipur iti maysa a dealer iti public market ti San Fernando City. Anyang atati rason iti daytoy at kinala pa detalye ni Dayan Monica Tukay. Inlawlawag ti provincial government ti La Union ti basaran ti Provincial Veterinary Office iti panakakumpiskar ken panakaibalang tinasurok 20 ket maysa a ribo a pidaso ti itlog manipad iti maysa a dealer iti San Fernando City Public Market. Nakaagaw iti nagduduma a komento ti video iti panakaibalang dagiti nakumpiskar nga itlog iti social media. Iti investigasyon, nakumpiska dagiti itlog iti uneg ti merkado publiko ti syudad. Kalpasan nga impulong dagiti vendors nga awanan iti umno a papeles ti agilaklako. Dagos met at tinurong dagiti kamang ti Provincial Veterinary Office ken kinumpiskarda tinasao at agilako. Nadoktaran nga awanan iti Certificate of Acceptance ti dealer. Naamuampay at inaprobaran ti Bureau of Animal Industry nga ilako na laang a pidaso ti itlog iti probinsya ket 9,000 laang. Ngem limabas iti 30,000 pieces ti isasarok na iti probinsya. Anen nga safe to say nga mabalin nga ikonsumo kun mabalin nga nagapod dagito iti red zones nga impalaman ng engkuyog ijay enti and approved ti Bureau of Animal Industry, which is maybe infected with the avian influenza virus. Inlawlawag na pay alinabsing ti dealer ti Provincial Ordinance 417/2023 gapoy ti saan nga umno a panakaideklara ti produkto. Manipod iti nasaw a bilang 21,240 ti saan a naideklara ken maibilang a saan a natalged a may pauneg. At mabalin apo nga ipakandag ito nga ititlog no duda tayo tabaka tamaan na apo iti tattao. Kan ngay kumpiskar tayo di jay, and then ikali tayo 6 feet below the ground. Nagbalagmat ni Dr. Domingo iti publiko ti panaganad iti panaggatang iti itlog, manipod kadag iti kulong-kulong wenno agrikrikos aventor, nga awanan iti kaskanan a permiso. Kabayatan na, impasigurado ni La Union Governor Mario Eduardo Ortega, anas ka na maartangan ti implementasyon ti ordinansa. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian.